Tơlơi Mơak Klă tui Mathêô čih. Črăn 2, glông 1 truh 12. Lơm tơkeng kơ Yêsu ƀơi Betlehem amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjâo mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem, hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđaiô phrâo tơkeng, pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, hơnŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hơmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing hual kơthual hrŏm. Ñu pơtŭm pơƀut abih ƀing pô duah prŏng tŏm ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem, čar Yuđa, yua kơ pô pơhiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh ôh amăng dŭm khul Yuđa. Tơdah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu bơnai kơ wai phung ană Israel khul kâo. Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjâo, tơña hơbĭn boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten boh tơhnal kơ mơmuai anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gah ngŏ đuaĭ nao hlâo kơ gơñu tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmuai. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmuai tŏm Maria amĭ ñu. Gơñu bon kơkuh kơ ñu. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip, pơyơr kơ ñu mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn amăng tơlơi rơpơi, yang hiam tă kơ gơñu: Anăm glaĭ pơ Hêrôđê ôh. Anŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô.